Oyo ndanto omugusio mu byobokonogoro ekaunti ya Nyamira. Niba nabaleteire omweshimiwa Walter Osebe Nyambati. Oyo naendore chairman ya Jatamo. Asekenye ngima. Etogogete njera Nyambati agocha konya abantu banyamira ngake birengereria kabwate. Etogogete njera Nyambati agocha konya abantu banyamira ngake birengereria kabwate. Akingogora inyole walita Nyambati no nyaninga moiterege chuchu ngake birengereria kabwate. Akingogora inyole walita Nyambati no nyandimo moiterege chuchu ngake birengereria kabwate. Omosacha komosacha nyasauli goromirete njoke okweya nabune powers. Seito Nyamira oyaye, Seito Nyamira oyaye. Nyambati ojira torusio bazokuti tose kwaneji county chinde. Seito Nyamira oyaye, Seito Nyamira oyaye. Nyambati ojira torusio bazokuti tose kwaneji county chinde. Miake 15 yelire totabwati kende kesa devolution ya chete neji county chinde. Miake 15 yelire totabwati kende kesa devolution ya chete neji county chinde. Wana banyamira bangire tibaliko ngaineka wakono mpaka kora mamoja watiza walita Nyambati. Wana banyamira bonzi bangire tibaliko ngaineka wakono mpaka kora mamoja watiza walita Nyambati. Irene nyasauli goromo sacho yonerenga Walter Nyambati Osebe nene robeteri namba ibere. Ndeka nyoka batenga abantu baminto munyakwe banka bono chirali gocha nyasauli goro omosacha. Enjoke Irene aito Nyambati mumulege sora oyaye. Nyamira ninga totiga tochiroche Nyamira seino neko ganete. Nyambati mumulege sora oyaye. Nyamira ninga totiga tochiroche Nyamira seino neko ganete. Magina baito timonga inwa oyaye. Abagaka banjiregero yoboga na Nyamira Nyambati ateneine. Magina baito timonga inwa oyaye. Abagaka banjiregero yoboga na Nyamira Nyambati ateneine. Irenda banu ngonjo kabatenga Nyambati ncherale gocha ase county yetu ya Nyamira nende mo maetekero keri kyobo gabana nyasauli gorona gatene gatenga bwibangire. Abondo chegali kabisa ngobaka nyagatenga abondo twebangire gocha tole torabie county to sese asabakonyi Nyambati gwatoa gocha Nyamira kwa gachera banda batokana bano gosomi. Asabakonyi Nyambati gwatoa gocha Nyamira kwa gachera banda batokana bano gosomia. Vinyoroto como tata amabe tata nigogo tomo bokonyi tata nigogo tomo bokonyi tata. Baito orande bune murwa nege ukora magiate ke bunaliko ndelio mobeno. Baito Geza to akanyorete devolution twanya kororaya. Nyambati aye tata. Nyambati aye tata. Ewa bagirango bakomonya esaranga Nyambati naire. Wezi mugirango bagokwana esaranga Nyambati naire. Naiwana noti bakomonya esaranga Nyambati naire. Naiwa borabu bakomonya esaranga Nyambati naire. Naiwa bagetutu bagokwana esaranga Nyambati naire. Naiwa mangina bagokwana esaranga Nyambati naire. Naiwa bagaka bagosemia esaranga Nyambati naire. Naiwa abana bagotera esaranga Nyambati naire. Naiwa bamura bakomonya esaranga Nyambati naire. Mama mboga bonzi bagokwana esaranga Nyambati naire. Boda boda bonzi bagoteba esaranga Nyambati naire. Seito Nyamira tontwanya korwa anarogi. Seito Nyamira tontwanya korwa anarogi. Olita
Nyambatin omugabana Gitaya yokire Oseben omugabana Gitaya yokire Oseben omugabana Gitaya yokire Oriye bichayaye omanye konyema kya Nyambatina ire Oriye bichayaye omanye konyema kya Bolitana ire Oriye bichayaye omanye konyema kya Oseben ire